Донифтонгады иумӕйаг регионалон операторы куыстӕн дзуапп дӕтдзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Уый тыххӕй фехъусын кодта ведомствойы разамонӕг Тамайты Майран. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ астӕуад фӕхуыздӕр кӕндзӕн нуазыны дон дӕттыны хӕрзхъӕддзинад. Фарста иуварс кӕндзысты федералон фӕрӕзтӕй. Се руаджы бауромдзысты ӕргътӕ, бындуронӕй цалцӕггонд цӕудзысты хъарм ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ. Уыимӕ ма ӕххӕст кӕндзысты хуысцух бинонты фиддонтӕ. Уӕлдай цӕстдард цӕудзӕн хӕдзӕрттӕм дон цы суадӕттӕй цӕуы, уыдоны хӕрзхъӕдмӕ, хъахъхъӕдмӕ дӕр. Тарифтыл куы фта, уӕд республикӕ ӕргъты компенсаци ӕххӕст кӕндзӕн субсидиты руаджы. Каждый человек, проживающий в нашей республике, одинаково будет защищен в части, если даже мы будем выплачивать субсидии при оплате за жилищно-коммунальные услуги. Нашей республикой вот в предложениях была поставлена задача, чтобы максимальный порог оплаты за жилищно-коммунальные услуги семейного совокупного дохода с 21%, который сегодня есть, мы чтобы опустили до 15%.